Rwan ta, dwi'n awyddus os am gymaint amser, ond diolch bwys am hynny, diolch tydyr, un dad i tydyr yma. Dwi'n teimlo chydig bach yn floes gybora yma, mae'n gryg am ryw reswm. Ond dyna fo. Ddim di siarad yn gyhoeddus am bythefnos, a mae'r llais yn gwanhau. Y syniad yn ymhen i am y 3 bore Sul nesaf yma ydy byw ngholeuni'r atgyfodiad. So hwnna di'r pennawd cyffredinol, be fyddai'n dweud am 3 bore Dydd Sul, os dyw a'i mynd, byw ngholeuni'r atgyfodiad. Ac yna fydd yna 3 is-bennawd, a'r cynta ydy amser i gredu. A na esbonio hynny'n sydyn ar ôl i ni edrych ar y darn o Efengil Marc. Yn y fan yma, Iesu wedi cael ei groesoelio ar galfari ar y dydd Gwener, y disgyblion yn drist, yn galaru, yn meddwl bod bob dim ar ben, cwbl di gorffan. Ond wrth gwrs ar y trydydd dydd, ar y Sul ar ôl y dydd Gwener, dyma yna sôn fod yna rhywbeth anarferol wedi digwydd. A na i ddarllen peth o hanes yr atgyfodiad i chi. So, da ni'n delio fo'r atgyfodiad, a mae'n bwysig pwysleisio hyn. Nid fel myth, nid fel chwedl, fel y Mabinogi a Bendigeidfran, a'r pair dadeni, da chi'n cofio'r hanes yna, efo Efnisien, pair dadeni, oedden nhw'n lluchio cyrff i mewn i pair dadeni, ac oedd pobl yn dod nôl yn fyw yn y Mabinogi. Ond nid chwedl, ond digwyddiad hanesyddol ffeithiol. A dyma pam i fod o mor benffrwydrol. Da ni yn deall atgyfodiad Iesu fel bod o wedi marw yn derfynol, ond ar y trydydd dydd i fod o yn gorfforol wedi dod yn ôl yn fyw. Nid rhywbeth ysbrydol ddigwyddodd, bod yr enaid wedi cael ei ryddhau i'r gogoniant, ond fod Duw yn yr Iesu wedi gwneud rhywbeth rhyfeddol, anghredadwy, sydd yn gredadwy. A dwi'n meddwl bod o'n bwysig tanlinellu hynny yn aml hefo'r atgyfodiad. Dyma'r darlleniad, yn hwyr ar y nos Sadwrn, pan oedd y saboth drosodd, aeth Mair Magdalen, Salome a Mair mam Iago i brynu perlysiau ar gyfer eneinio corff Iesu. Yna'n gynnar iawn ar y bore Sul, pan oedd hi yn gwawrio, dyma nhw'n mynd at y Beth. Roedden nhw wedi bod yn trafod ar ei ffordd yno pwy oedd yn mynd i rolio'r garreg oedd i ar geg y Bedd iddyn nhw. Ond pan gyrhaeddon nhw'r Bedd, dyma nhw'n gweld fod y garreg oedd yn un drom iawn, eisoes wedi rolio i ffwrdd. Wrth gamu mewn i'r Bedd, dyma nhw'n dychryn, achos roedd dyn ifanc yn gwisgo mantell wen yn eistedd yno ar yr ochr dde. Dyma'r gwragedd yn mynd allan ac yn rhedeg oddi wrth y Bedd, yn crynu drwyddynt ac mewn dryswch. Roedd ganddyn nhw ofn dweud wrth unrhyw un am y peth. Peidiwch dychryn, medda rhywun wrthyn nhw. Da chi'n edrych am Iesu o Nazareth, gafodd ei groesoelio. Mae wedi dod yn ôl yn fyw, dyw e ddim yma. Edrychwch, dyma lle cafodd ei gorff ei roi orwedd. Ewch a dweud wrth ei ddisgyblion a Pedr, mae Iesu mynd i Galilea'ch blaen chi. Cewch chi weld yno, yn union fel yr oedd wedi dweud. Pan ddaeth Iesu yn ôl yn fyw yn gynnar ar y bore Sul, dangosodd ei hun gyntaf i Mair Magdalen, o wraig y bwriodd 7 o gythreiliaid allan ohoni. Aeth hitha i ddweud wrth yr rhai oedd wedi bod gydag e. Roedden nhw'n galaru ac yn crio. Pan ddywedodd hi fod Iesu'n fyw a'i bod wedi ei weld, doeddan nhw ddim yn ei chredu. Dangosodd ei hun wedyn mewn ffurf wahanol i 2 o'i ddilynwyr oedd ar ei ffordd o Jerusalem i'r wlad. Dyma nhw hefyd yn brysio nôl i Jerusalem i ddweud wrth y lleill, ond doeddan nhw ddim yn credu chwaith. A dyna y darlleniad am yr atgyfodiad. A dych chi'n meddwl, mae agor symud y garreg yma ar y Bedd yn ddiddorol.
Ac mewn hanes diweddarach, mae Iesu'n ymddangos yn yr uwch ystafell bod y drysau wedi cloi. Ond eto mi oedd yr garreg wedi rwlio oddi ar ceg y bedd. Ond oedd Iesu ddim angen I hynny ddigwydd. Sa fod I gallu dod o'r bedd heb i'r garreg gael ei symud. A'r awgrym sy'n cael ei wneud ydy bod y garreg yn cael ei symud nid mwyn Iesu, ond mwyn y disgyblion ac mwyn ni. Bod o'n arwydd fod marwolaeth yn cael ei goncro yn Iesu Grist, a bod yna rhywbeth arbennig. Oherwydd bod y garreg wedi symud, fe aeth yr merched athon nhw ddim I mewn i'r bedd, ond ar nhw edrych I mewn, a dyma'r disgyblion yn dod ac yn mynd mewn i'r bedd, oherwydd fod y garreg wedi symud, a sylweddoli, mae yna rhywbeth anarferol wedi digwydd yn y fan yma. Ond mae rhaid mi symud ymlaen yn gyflym. Yn yr ail ryfel byd, mi oedd y dyn yma wedi gwneud gwaith rhyfeddol iawn, Dietrich Bonhoeffer. Oedd o'n un o'r Cristnogion hynny safodd yn erbyn y Natsiaid ac yn erbyn yr hyn oedd nhw yn ei wneud. Mi oedd na eglwys sefydledig oedd wedi cydweithio hefo'r Natsiaid mawr gwylydd iddyn nhw yn ystod cyfnod yr ail ryfel byd. Ond mae hyn yn digwydd I Gristnogaeth pan mae o'n mynd yn rhan o'r sefydliad. Mae'n digwydd yn Rwsia ar hyn o bryd yn dydy. A da ni'n gweld yr eglwys uniongred diwygiedig yn bendithio hyn mae Putin yn ei wneud, a mae'r eglwys yn y ffurf yna am hoced Putin. Ond mi oedd yna Gristnogion hefyd yn yr ail ryfel byd oedd yn gwrthwynebu'r Natsiaid. A Dietrich Bonhoeffer oedd un o'r rhain. A da chi'n gweld I ddyddiadau fo, 1916, 1945. Fe oedd o farw yn 39 oed. Oherwydd, ym 1944 fe gafodd o I garcharu gan y Natsiaid yng ngwersyll crynhoi Flossenburg yn yr Almaen. Nid yn yr Almaen, yn Bavaria oedd o mewn gwirionedd y gwersyll crynhoi yma. Oherwydd I fod o'n tystio i'r ffaith fod Cristnogaeth yn dweud yn groes i'r hyn oedd y Natsiaid yn ei ddweud. Mi gafodd o'i grogi y flwyddyn wedyn yn 1945 yn 39 oed oherwydd ei safiad dros ei ffydd a dros yr arglwydd Iesu. A mae lot o lythyrau nath o sgwennu pan wedi garcharu, wedi goroesi, a maen nhw wedi cyhoeddi fel llyfr, llythyr o garchar. Ac mi oedd yn ysgrifennu at ffrind iddo fo o'r enw Abelard Bethge. Ac yn un o lythyrau Bonhoeffer, mae'r frawddeg ysgytwol yma, byw yng ngholeuni'r atgyfodiad, dyna ystyr y Pasg. A mae lythyr reit hir, a mae'n sôn am ddelio hefo marwolaeth ar hyn oedden nhw'n wynebu, a ffieithdod y Natsiaid tuag at eu cyd-dynion, tuag at Sipsiwn, Iddewon, Hoewon, unrhyw un oedd yn gwrthwynebu nhw, yn eu carcharu nhw a'i lladd nhw. Ond yn hywyllwch y creulondeb a'r ffieithdra a'r amgylchiadau yma, mi oedd Bonhoeffer yn dweud, byw yng ngholeuni'r atgyfodiad, dyna ystyr y Pasg. Mae'n deud mwy, dwi jyst yn codi brawddeg. A mi oedd y frawddeg yma di'n haro fi, oherwydd yn bod ni fel Cristnogion ym mhob oes yn byw yng ngoleuni yr atgyfodiad a'r hyn a ddigwyddodd ar y Pasg, yn y groes a'r farwolaeth drostan ni, ac atgyfodiad yr arglwydd Iesu. Oherwydd mae yr atgyfodiad Iesu Grist, mae iddo fo arwyddocad tragwyddol, mae'n golygu bod yna oleuni wedi cael ei gynna, bydd byth yn diffodd. Bod yna obaith wedi dod, na fydd unrhyw beth yn gallu ei drechu fo. Pam mod i'n deud hynny? Oherwydd fod atgyfodiad yr arglwydd Iesu yn dangos fod gwaith Iesu Grist yn gwbl ddilys.
pan o'n i'n blentyn ac yn fachgen ifanc, oedd na post office ym Mangor Ucha, ac oedd Mrs Evans Post yn rhedag y post office. A da chi bod yn eich plentyndod, mae yna bobl sydd maen nhw yna, dyn nhw'n yn ifanc, dyn nhw'n yn hen, dyn nhw ddim yn heneiddio, ond maen nhw rhan o'ch bywyd chi. Ac oedd gynnau lyfr post. Ac os o'n i'n cael swll neu 6 einiog gyn Aunty Meg, o'n i'n mynd draw i'r post hefo'r llyfr glas, ac yn ei roed o i Mrs Evans Post. A fe droi gofio, oedd gen i stamp. Gen i roi stamp yn yr inc. Wedyn oedd i'n mynd, cydwmff! Fel la, yn dramatic. Ac oedd y stamp yn dilysu y transaction oedd wedi digwydd. O'n i gwneud rhwng bapur yn diweddarach pan o'n i yn cychwyn yn yr ysgol uwchradd. Ac o'n i'n cael arian. Ac o'n i'n mynd ar arian rhwng bapur i Mrs Evans Post. Ac oedd hi'n cymryd yr inc, ac oedd hi'n stampio. Ac oedd y stamp yn dweud, mae'r arian yn mynd i'r cyfri, a mae hyn yn ddilys. A mae'n rhywbeth fel hyn ynglyn atgyfodiad yr arglwydd Iesu Grist. Mae bod Iesu Grist wedi atgyfodi yn dilysu y pethau eraill ddywedwyd amdano ac a wnaeth yr Iesu. Da chi bod, oedd marwolaeth Iesu Grist yn ddigon i ddod â maddeuant am yn pechodan i gyd. Fe atgyfododd. Cydwmff, mae o'n ddilys. Oedd Iesu Grist yn berffaith? Atgyfododd. Pam bod pobl yn marw? Oherwydd bod ni'n amherffaith, oherwydd bod yna bechod. Fe atgyfododd Iesu, felly mae o'n berffaith. Cydwmff, mae o'n ddilys oherwydd yr atgyfodiad. Oedd Iesu Grist yn ddwyfol, hynny yw fod Duw wedi dod i'r byd yng nghnawd fel yn cnawd ni. Atgyfododd, oedd o'n dduw, oedd o'n gallu bod yn berffaith. Nid jyst dyn oedd o, saf o jyst yn ddyn, saf o'n aros yn y bedd, oherwydd marwolaeth yn ei goncro. Cydwmff, atgyfododd, mae o yn ddilys. Ydy Iesu Grist gyda ni heddiw yn yr Eglwys Newydd? Ydy. Sut da ni'n gwybod hyn? Atgyfododd. Mae'r hyn a ddawodd o yn ddilys. Drosodd a drosodd mae'r atgyfodiad yn cadarnhau fod Iesu Grist yn berson unigryw a rhyfeddol. Ac felly, pobl yda ni sydd yn byw yng ngoleuni atgyfodiad Iesu Grist. Ac un o'r pethau mae'r atgyfodiad yn ei wneud ydy rhoi pobl mewn sefyllfa lle maen nhw'n gorfod credu neu wrthod Iesu Grist. Oherwydd fod yr atgyfodiad yn gwneud Iesu yn unigryw. Heb yr atgyfodiad, mae pobl yn gallu dweud, o dyn da yn unig oedd Iesu Grist. Dyn da. A mae yna lot o bobl da. Doedd ddim yn ofnadwy o special. Falle bod o chydig bach yn special, ond doedd o ddim yn unigryw. Neu mae crefyddau eraill yn gallu derbyn Iesu Grist, a maen nhw'n dweud, mae Islam yn dweud, proffwyd oedd Iesu Grist, a mae ganddyn nhw barch tuag at y syniad o Iesu Grist. Ond dydyn nhw'n cydnabod yr atgyfodiad. Ac heb yr atgyfodiad, dydy'r Iesu ddim yn unigryw. Mae Bwdiaeth, mae Hindwyaeth, mae Mormoniaeth, mae tystion Jehova yn credu bod Iesu Grist yn ddyn da, ond ddim mwy na hynny. A be mae'r atgyfodiad yn neud ydy, oedd Iesu Grist yn fwy na dim. Oedd o'n ddyn da, ond mae o'n fwy na hynny. Oherwydd mae o wedi atgyfodi. Hynny yw, mae Iesu Grist yn unigryw. Nid un arweinydd crefyddol ymhlith llawer, ond yr unig un, mab Duw. A dyna pam bod Paul yn cyntaf Corinthiaid yn pwysleisio pa mor bwysig ydy yr atgyfodiad. A mae'r atgyfodiad felly'n gorfodi ni i gredu neu peidio a credu. Mae Iesu Grist ydy unig gwaredwr y byd. Unig gwaredwr y byd, nid un ymhlith llawer. Oherwydd mae o wedi concro marwolaeth. A mae wedi dilysu bob dim a ddywedodd ef. Ond mae'r byd modern yn anghyffyrddus efo'r syniad o
fod Iesu'n unigryw. Dyn nhw'n isio fod yr unig un. Oherwydd maen nhw'n dweud, byd anghrediniol seciwlar yn dweud, ia, mae rhaid ni fod yn agored i bob dim, a does gan neb hawl i ddweud fod na wirionedd di-gyfnewid. Na fedrwch chi symud oddi wrtho fo. Mae bob dim fel dŵr, hylif, a y ffordd i fyw ydy derbyn bod gan bawb wirionedd. Ond mae'r atgyfodiad yn gofyn, oedd Iesu Grist yn unigryw. Ydych chi'n credu ynddo fo fel yn unigryw? Chi'n gweld pa mor bwysig di'r atgyfodiad? Oherwydd bod o yn datgan pwy ydy Iesu a bod ei waith o yn bwysig. Ac ar ôl yr atgyfodiad, os newch chi ddarllen trwy'r Efengyla, newch chi sylwi bod yna lot mwy o bwyslais ar gredu ar ôl i'r atgyfodiad ddigwydd. Cymrwch chi'r adnod yma o Luc. Mae'r Magdalen Joanna yn mynd ac yn dweud wrth y lleill yr disgyblion eraill, yr apostolion, bod Iesu di atgyfodi, ond doedd yr apostolion ddim yn ei credu nhw. Felly oedd yr atgyfodiad yn herio pobl i gredu. A wedyn yr adnod nesaf, y sleid nesaf, a'i thithau ddweud wrth yr rhai oedd wedi bod gydag roedden nhw'n galaru ac yn crio, pan ddwedodd hi fod Iesu'n fyw a'i bod hi wedi weld, doedden nhw ddim yn ei chredu. Pam? Di pobl ddim yn atgyfodi. Hyd yn oed 2000 o flynyddoedd yn ôl, oedd pobl ddim yn credu bod pobl yn dod yn ôl yn fyw. Di pobl yn gyffredinol heddiw ddim yn credu bod pobl yn dod yn ôl yn fyw fel ddigwyddodd. Ond mi oedd Iesu Grist yn fab Duw yn unigryw felly. A dyma sy'n syfrdanol am yr atgyfodiad. Mae'n herion i gredu. Ac yn y diwedd yn fama hefo, dyma nhw hefyd yn brysio nôl i Jerusalem, ond doedden nhw ddim yn ei credu nhw chwaith. Wel, di o'n i'm yn ffordd dda i sgwennu hanes atgyfodiad Iesu, bod llwyth o bobl ddim yn credu yn efo. Ni pobl dwp oedd yn byw 2000 o flynyddoedd yn ôl, pobl fel chi a fi. A di pobl ddim yn atgyfodi. A'r enghraifft enwocaf ar y sleid nesaf ydy nath Denzil sôn am hwn fore dydd Sul dwytha. Thomas yn gwrthod credu. Mae'n hanes dramatig iawn. Iesu'n dod i'r oruwch ystafell a'r disgyblion i gyd yno. A dyma nhw'n sylweddoli na Iesu oedd. Dyma nhw'n mynd i ddeud wrth Thomas y disgybl, mae o wedi atgyfodi. Na, meddwl Thomas. Pobl ddim yn dod nôl yn fyw. Dwi rioed di gweld neb yn marw a dod nôl yn fyw. Oedd o'n gwrthod credu. A'r wythnos wedyn, dyma Iesu yn ymddangos yn yr oruwch ystafell. Thomas, edrych ar yr ôl sydd yn fy nwylo. Sydd ar dy law a edrych ar y briw sydd ar yn ochr i. A meddai Iesu, paid a bod yn anghrediniol, paid a bod yn berson sydd ddim yn credu yna fi. Creda yna fi. A mae'r atgyfodiad yn herio ni i gredu ac i roi yn ffydd yn Iesu Grist fel mab Duw a gwaredwr a bugail da ac arglwydd ar yn bywydau ni. Nid rhywbeth dibwys ydi o, ond rhywbeth bendigedig a rhyfeddol. A dyma Pedr yn syrthio flaen Iesu a dweud, Thomas yn syrthio flaen Iesu a dweud, farglwydd am Duw a'i addoli. A dim ond un person da ni'n addoli, ynddo? Duw ydy da ni'n addoli. Ac felly mod Pedr yn sylweddoli, a Thomas yn sylweddoli fod Iesu yn Dduw. A jyst i gloi, mae byw yng ngholeuni'r Pasg yn herio ni i gredu. Ydyn ni'n credu na Iesu ydy'r Meseia? Ac os ydyn ni'n credu, sut ydyn ni'n rhoi yn bywydau i Iesu Grist, i ddiolch iddo fo am yr iachawdwriaeth a'r bendithion enfawr mae o'n rhoi i ni. Ac felly bod yr Iesu heddiw yn galw arna ni, paid a bod yn anghredadyn, bydd yn gredadyn, gwasanaetha fi yn y byd yma.
sydd angen dy gariad, sydd angen dy gyfiawnder, sydd angen dy obaith pan mae'n dywyll. A dyna pam bod Iesu reit ar y diwedd yn dweud, ewch i'r holl fyd i bregethu'r efengyl a gwneud disgyblion, oherwydd yn bod ni'n byw yng ngoleuni yr atgyfodiad. Mae'n amser i gredu, a mae'n hanfodol yn bod ni fel eglwysi yn ystod y flwyddyn a'r 5 mlynedd nesaf yma yn annog pobl sydd ddim yn credu i gredu. Da ni wedi bod yn esgeulus ynglyn â hyn, a mae'n cynulleidfaodd ni wedi lleihau a dirywio, oherwydd bod ni ddim yn herio mewn cariad y gymdeithas da ni'n byw ynddo fo, a dweud mae Iesu Grist yn galw arnach chi i roi eich ffydd ynddo fo. Paid â bod yn anghredadyn, tir di gredu yn Iesu Grist hefo ni. A mae rhaid i ni roi mwy a mwy o bwyslais ar y genhadu a cymestyn allan. Ewch i'r holl fyd, medda'r Iesu. Ewch i Gaerdydd, Grangetown, Eglwys Newydd, a ffregethwch yr efengyl a gwnewch ddisgyblion. Da ni byw yng ngholeuni'r atgyfodiad, a heddiw mae'n amser i gredu mwyn i enw. Amen.